Good evening, ma. Sir, what is for you? Ma, I want to join ashawo business, ma. Like this, like as you take dress like this, eh? Abeg, ma, abeg. Dressing so wretched and so tattered. Madam. Oh my God. Madam, abeg. Do you think ashawo business is for small, small girls? Abeg, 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 ma, abeg. I wan just join ashawo business. I no get money. Drop your bag first. Wetin you carry for inside this bag? My clothes. Oh my God. Well, drop your bag. Stand well. Turn around. Turn around. You know, for this kind village, get high coffee. Wetin be your name? Name na Bridget. Bridget. Yes. Like, my name na Bridget. Don't you have how to class your name as in, give it a sweet name, like sexy name? Bridget. My name na Bridget. Turn around again. You sure say you fit do this ashawo business? Yes, ma. You sure? Yes, ma. Na Italy I dey carry you dey go. Okay, ma. Italy. Okay, ma. You know Italy? No, ma. You no know Italy, the year of Italy? Yes. We no dey go pluck tomatoes there o. Yes, ma. We no dey go do anything for there o. Na pikin you go go carry. From pikin, you fit do any other thing. Are you ready to do this ashawo work? Yes, ma. Are you sure you are ready to do ashawo work? Yes, ma. Ashawo work no be my mind o. Check me now. Check me. You see, when I say turn around, there's a way you go to turn it. You turn around. Ashawo market. Market no dey fall press meet ashawo. You ready? I ready, ma. You ready, Bridget? Yes, ma. How old are you? 26. 26. Your manager is manageable. Where your mama? My mama don die. I go carry you swear juju. Okay, ma. I go carry you swear juju. Because before any girls dey enter Italy, you must undergo so many things. Make you no go run for my hands. For now, this your own see black boy. All those black boy wey get big, big prick, no go let una rest. Now they run follow black boy. You hear me so? Una wey dey do gbe so like so una no wise. If una reach there, una dey wise pass. Turn around again. You said, sha. I need to give you something sexy to change it to this place. Let me see how good look you are. Okay. You understand? You are okay, your breast big. But you dey like big breast. They like big nyash. You know, see, na we dey run am. Na we. Na me be mommy of Italy. Mommy of what? Italy. First of all, I'll carry you go meet one of my clients for Nigeria for here. Make e first test you. Okay, ma. Make e test you. Thank you, ma. And second, I'll carry you go inside house. Ma, I promise I will not disappoint you, ma. Are you sure? Yes, ma. You sure? Yes, ma. They come and carry you go inside house. Make you go change it to something. Ma, ma, carry my bag go inside. Carry your bag go inside. Me come. Yeah, yeah. Me you go change clothes. Wait for me for the city. You know, sit down for parlor there. Wait for me. Okay. I'll pass like this. Yes. Go through that side. I'll pass like this. Yes, go through that side. Okay. What's here? Hello. Hello. Yeah, I tell you now. Oti, Oti, my guy. Mama, mama. Oti, Oti. Mama, I think I no go see you for house today. No be lie. I tell you, person enter. Oh, Mama Italy. Oti, if no be you, no other person. Eh? Mama, the mama. Another Oti na kata. Mama, the mama. Oti, Oti. Mona sit down, mama. Oti, Oti. Mona chill, Mona chill. Welcome. Oti, Oti. Mama Italy. Come on, get up. Get up, sit down for my lap. Go stand for me. Get up, sit down for my lap. Oti, I don bring you fish for you. This one na new baby, eh? That's my baby. I want you to test am for me, make you arrange am. Make you test am. Na sharp girl. Na sharp girl. Oti, this one na Oti, eh? Greet Oti. What's up, fine babe? Wetin be the name now? Bridget. Yes, that's fine. Turn around, turn around. Mama. Yes, sir. Sharp, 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 sharp. Yes, welcome to my house. Thank you. Na you na new girl. Na new girl wey this I wan carry travel. You know say all my girls na you dey arrange them for me. Both you, that's why I trust you. Both you, because I know say you no dey put hand for wetin no right. That's why me I dey here and I trust you. Now I bring her come for you because she's moving next week. She dey move next week. Yes. So I bring her come for you now. So make you arrange her well for me. Make sure say she go dey well. Arrange her well. Anyhow wey you give me call. Sharp. Hey, I dey come o, Oti. Oh yeah, mama. Too much na I be Bridget. All right. Bridget, be a good girl. Be a good girl. Be a good girl. Position, I start to beat us down. Ah, bros, na you wan carry this thing? Ah, wetin? Na wow, Jesus. God forbid. Ah, which kind get this? Abeg, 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 you no kill me o. Ah, you wan kill me? Which kind get this? Make I wan go ashawo na. Abeg, leave, leave. Which kind of be all this one? Which kind get? Wow. Which kind village girl this mama just bring for me so? Ah, wow, call that mama. Na so those village girls dey do. Just see small thing, don run. This December period. Idiot.